laso arong along neli nangkahumri lake Lumbajong constituency lo. Monit atum mathalo je Lumbajong ansi develop pon lam le. Lumbajong ke develop lo lapen Diphu rongsopi ansi develop pilo pusi mathalo. Setame ko-ansi develop lo ma lapen kadevelop le lo ma lake non itum chetheklonglo. Itum atovar lahelo chelang khang. Wana kesung ne ladak. Osomar atum school kedam kevang. Kesung keduk kephonang. Ko-an akisiksak lo ne itum chetheklong ladak. Non itum chetheklongpo. Jasemet itum di akasiksak thipthip khangja. Lapen ko-an pen lo ne. Shooting video. Batai batai. Karbi Anglong kilo. Setame laso atovar kaselamji kalisi. Itum chetheklonglo school kedam kevang osomar atum kesung kesung nang. Langkung langprep pen kesung nang. Kephonang. Setame Karbi Anglong ke development, development amen si rat aphan kachongthui. Rat aphan kapasiksak. Non nangtum theklongji. Langbung langprep. Di, nangke arve janglo pote school kedam kevang siksak pik. Ilitum chetheklong. Anta development, development, development. Atovar ningke kevang eh. Atovar ningke kevang eh. Dak town committee non parlo-etlo. Anta development. Mathalo, rat atum ke Lumbajong ekdom mane chingthurpiklo. Lapen aphrangpiklo pusi mathalo he. Kalang ne jo, jalo ne jo, komat gari ahor, bahai si dam nanglo. Pen la non arve nangjang chet anso silo. Rat atum kesung nang, kephonang, di. Non la arve janglo pute anso silo. Lasi, la-an ke rat areng lum nangne. Rat areng oi nangne. Avi aphi chongsit nangne. Tovar an ke, latum aphan gravel ason thok pitha. Kehelat imesen atovar ason selam pitha. Lahelo ma development. Ketherak kami. Ani kisu ke puna. Non. Kure di kure. Meme ajo kisu. Kisu kechelang dam nangji aphan. Halatum ajo phirlo ta dam nangkok athe. Ate lapuson auto chohang na auto avedet. Atovar ta avedet pulote ko-an akisiksak ko. Lahelo lasi la development amen pen rat aphan chongthui nangne, achobai nangne. Ahok ahok alamsi hanang lapen kam klempi nangne. Lahelo. Lasi BJP atum kipu bom a-development ke lake chobai lake rat aphan kepachobai tik alam. Ada arong rong achukum bang, ningkan pharo pharo pensi bang dak kedo. Seta non anta waran avelang. Anke constituency 26 arat atum abangke mathalo Diphu rongsopi lapen Lumbajong ansi pemat bor chot pusi kachethak. Konatsi kemat bor lang do. Itum atovar lang tha. La-an akesung angbong si. Helo lasi pachobai lake. Rat do-an na pini theklong thonglo, nangtum lang-iknon. Kardom.